Әй, ертеңге тойға көйлекті не қылдың? Ауа мен алажақпын. Сен алмайтын болдың ба? Қаражет болмай тұр ма? Әй, қойш құрсыншы, мен аламын. Өткендегі ма? Әй, оны әме көріп болды ғой өткендегі тойда. Ұяламан оны күйеуге. Әй, жетпеген дүние жетпесін, штаб неге жетіп жатыр көрерміз. Бәрібір аламан мен ертең. Ауа. Кеше интернеттен бір бөлек көріп қойып едім, соны аламан ба, білмеймін. Айсұлтан, маған ертең тойға көйлек алып беріңізші. Көйлегіңіз өткен аптадағы тойға алған жоқсың ба, таза көйлек? Оны хәмме көріп болды ғой. Хәмме көріп болды депті, бір киіп шешіп тастай бермейсің ғой. Өз таза көйлек болса. Хош, мен құрдасларымның хәммесіне таза көйлек алып жатпан деп айтып қойдым, киіп барамын деп. Хәмме таза көйлек киіп жатыпты ғой. Сол хәмменің ішінде көйлек киюге жағдай жетпейтіндер бар ғой, көйлек алу. Енді сонда не? Жағдай жететкен, жетпейткен деп біреулердің күйеуіне қарап отырамын ба мен? Бар кезде киік, жоқ кезде отырдық қой, жоқ деп біздер ам кимей. Алып берің енді маған бір таза көйлек. Хәмме киіп жатыр ғой. Жағдайым бар деп ала беру керек па? Осы күнге не аңсаттықпен ерістік па? Осы қатындар қашан жарыстаққа көйлек кигенді қоясыздар? Тойға не көйлегіңізді мақтану үшін барасыздар ма? Сен де көйлегіңді мақтану үшін тойға баратын болсаң бармай қой. Тыныш қана үйде отыр. Өзім ақ барып келемін. Әммасын той кепті көйне кисе, халас той қыладыған өзі басқа көйне киемін деп. Нима қып қойдыңыз менге деп. Еріге менге нима қып қойдыңыз деген аялды ақыраты қалады деп ойлайсың. Хар 7 секундта бітті гөдек ашлығынан өлерген дүниеде. 1 2 3 4 5 6 7 өлді деп жазып қой. Нонды өлейді. Бүгін şu hayatımızda şükür kumaya gelenler kimler bunlar?